Baikos. Goro. Tomo Javanano. Sisenia Rana. Varega, Sinama Kalamine. Goro. Mutamina Jam, Yoro Manano. Was a Ribona Tangoro. Vanavana, Unemanga. The Kirima, Emily Nisika. Goro. Prasa of the Nagaro. Goro. Nanga mwate bagia nangi rudia. Ron asin ni jiti cheli mesa ti ko genda tambe kuna mwati kilo te gwa se die tango Nicholas Mundusi
impagenda tambe go mukobanga umwiri bono gukwanira iguru ya marieta abiri erieta tokuruka ikaramu amone gitabu na kitokuruka ikaramu ase ekegusi ikaramu no muntu oyo maruma tokuruka egiswahili erieta ekegusi ekiere ki turaruka erieta ikaramu onte ekegusi na kitokuruka ikaramu bwana ni gitabu tokuruka ekegusi ekiere gitabu tari Kiswahili n'umuntu w'umuruma batokuruka n'ikaramu aserieta y'ekegusi tema Timo aliye karamu eruba nere gitabu ayo le tema esto agrava mucho tema wasirari tema kibisi onde ke monta yo watera mani ke ragari kibisi no muaraje no kangani ne getabu ke kwana prietariere toko ke karamu no mugo o maruma usini ke maruma Kiswahili toko ke kibisi toko ke Kiswahili ke maruma usumu maruma ekegusie kiere usigisiani usigisira ekaramu igotoko nyiruka endasia mwese endasia negetabu ekegusie kiere usigisiani usigisira otokuruka egetabu ekebasia tebe ekebasia wakurense ni namalietande aina malita tuakadogo tuki nabarakabara waunendiri watukoire ngayonsi watire subusu watire iriayi watire bosongo twarorere amarieta yo naro ekegusi kiere na marieta nari koba bochukuri bori erieta tokuruka delicious tochire erieta tokuruka a computer marieta ina banarire umuchana no wocha ngoro kara to egisito iko munyarete turu mutakoro butuwa ya nyarete torango nga imiri mutoko koro ambigi ya toko kora igongo kora muri mirumu bori gibora marieta ngokora muri utati na rira nyorekane na rio turairire ekegisiye ito tutinini egisaki biamono so ontegera na mwacha na bwari buya aende moirane na bwari buya Bayo no batebe muki karamu ko ndesho abibi karamu ito ilo kete kusi egetamu karamu ito ilo kete kusi egetamu oyo kwa kubundusi. Asante sana. Makini mtoto proverb of the day. Makini the proverb of the day. The proverb of the day kwa se kebusi. Mubayeno bweli tuku. Mubayeno bweli tuku. Wandusi ate wanyikuru kwenda sia. Kiatani okirege sate. Kirango sata kiri. Aina kwa mjiga bijete trai. Wana mitinge tongo mochos. Tongo no vayan. Lero tukukwana yonyaba abakungu na abasaki. Na abasaki amba bimerania bakungu bayibulirania. Abasaki amba koki bayimerania. Wasa. Abakungu bayi mukungu tebuleti. Abaka mutu mwana mundi.
Mulu mau kacil semua kacil sewaktu tak mesti rumah nano. Tata yang rumah tak lo. Apa kumpu bater na bana. Kalau mau kumpu kacil kok kasar rumah nak aku lah. Mau kumpu na bayi. Mau kumpu terkau tiga muano ini apa mana pernah aku buat. Mau musaka siapa? Badi mau musaka. Kalau kumpu musaka kabisa. Yang kalau musaka kegema, musaka boleh boleh buat kamu mandi, muni. Nya kalau kuat ni bila, nak dia kuat guna nanya, ni. Kalau kata orang apa musaka, mandi. Kuatnya musaka ni tak buat ni. Kuat musaka, musaka mandi kuat mutiga itu. Mandi ni kuat mutiga. Nera tadi ni, musaka mandi. Bakungu baik, nyamu. Kau boleh ngomong. Biar mana muaka, rasa camba ni berani. Kaki dia akala. Cara kau bagi siap kebe, kasih nomu nyaru kata iburuo. Awalnya kau bawa kamu cium begotoka. Ucku nyomera, kiai kau uci nyinge. Komunisa satu meronggi beri, pakai meronggi beri ni. Nah, itu aku hubungan dengan bagi kanan ni beri. Orang aku nyari kanan mucinoro, murano, lagi ngombe cio. Kiasi di sana dia ada kanan tu mukungu. Wah kawan dia baru keras. Kalau menurut misalnya ia kongan berjiu, sesuatu jika, kalau waktu dan kata aku dikiam beri, ulu kurunda ngobaya, kiam berjiu kau mukisana, jangan tu mukulu, kuras kiam jangan sahaja, wala jangan tu mukulu, wala ini dia. Mikaya wala nawasaka hapa ni birani. Na ndio wala ko usalaji ya ng'ombe. Ng'ombe ya kimoli. Yao taruchui awata ya ng'ombe na yumya na utire yamo na ya turu butuki. Ndio ndio mukunga wasaka bani birani asenge jibu antanibua lengo. Wakungu bango bania. Karena wakungu wakaramba watu kuhitani kubwa wakungu wabo. Umukungu okale iseko osede sabari kwagenda osingi kiaga osina makungu akonyora abana bali batigara umukungu oyo kalenga yakubalenda buna abaye ibo barakogenda n'ekinyoro kakirikiakare ibo kyabanga kyamenye enyumba eyemo bakora kurokerera isoko osoma mukungu oyo wakwa otuwa omwana ekemwerere omwana oyo mukungu oyo kabwate ekemwerere igare kwagwa omwana oyo okyaka kumuhonkya bunoyoye talina abalero n'omwana ono yare koba omung'ina oyo kero kende amabere anachekire abari botanga kunya kubonkoro bere rudi obuomo omwari amabere atangana ngaki achicha omwana oyo ogendera kubonka obuoka utakorosikisaku bikayaraba obusimu agatebanga na bakungu mbaibererania iyo omwana aseke busi igaba birenga n'omukungu okomurenga kero omukungu wangorenda omwana n'omusasha oyihienire mbere mugaka makini buyamano umbishi seino abakungu gokonya bari muri mwabo ko bamwe umwana karasirire iyo nayo yarenge ikigushi yetu leo. Asante sana watu kwa makini. Hii ni mtazamaji Mandiji wanatoka kupata DJ Kurmangari Sembatu
Baik, mengenai menjadi tutukan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you so much, subscriber. Make sure our subscriber. Maybe you want Aida Humphreys. Hotel Ira kaya sama kembali newly wedded couples. Orang ngandung orang jaga asalnya ida biasa. Ya lokesh. Ya waktu. Nama wako ni sunset connection and Aida Humphreys. Kiri biaya curi ciri ya kita asli ciri ya. Maybe sama lagi di ready orang mereka kira maybe jangan looking for response. Ini kita akan kumaraku baru mau terjadi kumaraku yang kebera nyumbang yuk muara sokai siku asal nayaga muara saja muara suruh ciri-ciri nah itu di dalam diri kita yang berada itu namanya kuman kau yang punya kuman kalau saya kamu musbah aku buat dari kuman itu tahu kuman itu mau asal kerja ini asal
Inchimara nyakundi baba wa miregete. Inchimara kokongo baba wa miregete. Inchimara nyakundi baba wa miregete. Inchimara sinikorote baba wa miregete. Inchimara sinikorote baba wa miregete. Inchimara lito sinyo baba wa miregete. Inchimara lito sinyo baba wa miregete. Inchimara gatenda puyo baba wa miregete. Inchimara gatenda puyo baba wa miregete. Inchimara gitoki baba wa miregete. Inchimara gitoki baba wa miregete. Una chito tengo baba wa miregete. Una buyo botano baba wa miregete. Ayenge konekite. Ayenge koma baba. Alisha kwa ese mabarato. Inaki bokurwa. Vangineri ya tabate yo baba. Sinere bunarero Vagatevi tunyamba tevi obora varo Tobuto ganyoti jana kogunya boba Ayega kona keke baba wa milegete Ayega kona keke baba wa milegete Obora baba tanda baba wa milegete Obora baba tanda baba wa milegete Yari tonganyo baba wa milegete Yari tonganyo baba wa milegete Egetale goro baba wa milegete Egetale goro baba wa milegete Oke ne inewa songo tonganyo baba nogoro Oke ne inewa songo tonganyo baba Ayenge konekite, ekalege koma baba Iyaje kiunganyo, ese mabubarato Inaki bokurukwa, baba balisanta Baba balisanta, ayenge konekite, ekalege koma baba Iyaje kiunganyo, ese mabubarato Inaki bokurukwa, baba balisanta Baba balisanta, ekalege kiunganyo Minto moja ke tinge Nara ni kone basinte nara bolu mota tamona resie Goto mugaka sakamba obo kirari kyo ganyo Aya sate ni pera kamana na mande gere na ndege tembe Ore na bamura na ya no yotari na bamura Nara le mutsaino Nara ya baruri batire goto mobo Nara ya baruri batire goto Manyagetinge mtupesito temogoba Manyagetinge mtupesito temogoba Wawaba mandegero baba wa milegete Wawaba mandegero baba wa milegete Wawaba masingo baba wa milegete Wawaba masingo baba wa milegete Wawaba makumachayo baba wa milegete Wawaba makumachayo baba wa milegete Oye kire chinyanya baba wa milegete Oye kire chinyanya baba wa milegete Oye kire binsayo baba wa milegete Oye kire binsayo baba wa milegete Omo sonyo wansa baba wa milegete Omo sonyo wansa baba wa milegete Ayenge konekite, ekalege koma baba Ayaje kiunganyo, ese mabubarato Inaki bokurukwa, obo balisanta Obo balisanta Ayenge konekite, ekalege koma baba Ayaje kiunganyo, ese mabubarato Inaki bokurukwa, obo balisanta Yamba no vino narorire kagote Yamba no vino narorire kagote Ela banyegaya mareko baba wa milegete Ela banyegaya mareko baba wa milegete Oke Moses kuno baba kurukwa Oke Moses kuno baba Yani kamoyasi tuwango Yani kamoyasi tuwango Atenga ngityamire gatembe na njukio mundu manyanga kyo baba bokorukwa yes yes batebanga njukio nganyo omanyanga
kio babogoro awote batigara tutererio asini eyo yarimire Biamore. Kono gwatera ni njokwan. Ohino. Inki kiarete tanyoko. Ohino. Inki kiarete tanyoko. Tarie ngoko. Erie gene rechako. Tarie ngoko. Erie gene rechako. Natemire. Kondo. Kondo Orende buya tato bin orende buya tato bin orende buya peni naiguro muevisi kare peni naiguro muevisi orende buya tato bin orende buya Orende buya tato bin orende buya peni naiguro muevisi peni naiguro ninche na tabole monya ko mnoke atangire na nara nakira bana chinguru atangire na tabole kete gusi na kimaita bimono allow me that obin atakore introduction summary kisha baadaye bino na baba tarehe bageni band mageni wote introduce era vya sana kwa heshima DJ gana karare DJ kange kwa mbikiranye garagocha tuna ite DJ ayude Uwinanya garagocha acha introduction summary atar magani ndo singo rengi uliara gani introduce rawi sana DJ babara kondo wanzi wike gusi huko nagalia maleko yiga na nini watu kabana DJ watu kabisa haya achilia selector DJ achilia kabisa sauti haya tena kama mobile stage tena ngora tena Vera abayo bino twenda abuga tomolete stage Kuti mukabu tomolete na itu tuara negara igoraiga tuara negara kake ngora biaiga ten Aya kotire bana kotire aya tira gocha tira nare gocha twende ongera abando bonzi nibo bari no mogogo ongera abakege nieke baba tienyangi ongera baba aito eyakitanga kiyaso mugozarebe Manera kwata nikiraba anamuti awa eyakitanga kiyaso mugozarebe Manera kwata nikiraba anamuti awa Yarababa margeta buti mekutaka Yarababa margeta buti mekutaka Mutaka ibere arenda shiringi naine Negere kabisa Mutaka ibere arenda shiringi naine Omondo natigeze na gina Abwatane Omondo natigeze na gina Abwatane Amona mukae Atuwanda kiwika Amona mukae Wanapuka niwe Chacha Chombo Wabo muro yomo Yoro yomo Wabo muro yomo
yaino timwera amatabo ikangi yaino timwera amatabo ngomo yaino nyadaera ngomo yaino nyadaera Haya DJ. Haya, asante sana. Wana tobekero ku kwa nini roku DJ? Kebabe. Kebabe ngo bekarenge. Haya, kwa kugonga bana. Koro kebabe. Kebabe. Tunakungoja. Koro kebabe. Haya, konga. Kebabe comes to us as a presentation of the young people who are adopting Kyonganyo Cultural Organization. We are trying to adopt them into this environment. Kebabe, come. We are introducing the young people here. Thank you, DJ. Have a seat. Ikaransa. Ekare. Buyamona sogo ikakwino. Mwensi. Monomo geni wesi kubweri tukulia rero. Umusubati umutanga. We have our genealogist. Umanyete mekano yeitasi tokurwera. Okoro kunyandika muriazi. Ache aba umugano musini nibwe guest yeito ndarabatebi kitoko kora. Mubekere wachacha na wanchete sana bunago gocha. Ndero wachacha nyama renga ndero wachacha muriazi ukaro nyantika. Ndero wachacha nyandiko korenga bwango. Ndero wachacha. Haya DJ. Nyandika ngoto tebiaro mugano wumungino yomo or our guest of honor today, and she came right in time. No ikaranse na into. As you watch us, buna motoligireti koru ensengima na bari barega asechinga kikchabono. Oyo no mongina umwansu kobanere. Yani it is a wonderful opportunity. Nyandika. Igontegete karenga kiaye ikire akwane lakini na hata tegote abaiga. Ase chinga kichia masomo insemo ya usi aba nabu bari barenge aba subati chingongo chia somete ime ya usi. Lakini mumanyenga umugeni oito kwetu kulia lero iga somete aria ngumbu enga kiare kurukungate Tom Mboya Airlifts to the United States. Yoba somete na bagusi ba somete ororo kuno nyonka na chochu morara. Ekrea ikirenga kiae na chago toe story yae. Lakini yendo tumanyerte aro monene keringa no mwalimu monene lakini ande mono gotora tomo mayete kacha okwana nga niga bete Miss Beauty in the whole world. Ensengima igo awas igomore gatigati yo monto obete omanyakieni omonene pi omotangani kuru Kenya na kuru Gusii Nyarinda
moiko engaki ya engo ikere naro gukwana guchime omugano oyo engo yokwanare oyo no musibati kuruma wawa ngubaeresare ere no mukristo mwesdie gakore kanisa ochira akobana itu buya mono mogwakira nyandika chinkobirende moiriri ate umugaka wigesa kwiki umugaka wigesa kwiki otebire na umongi noyu akuru entingana ya mwanya getinge buya mona entingana yaitu nyechi nkobi oyo no mogoko ege ikareke gekoba Humphreys Hotel igo geko ariganigwa na Kyong'anyo Cultural Organization. Kyong'anyo Cultural Organization igetagete ko empower umugusi a community yeito to grow in our identity, to know where we are coming from and to know where we are going. Igo we are also nurturing our young people. Kimotoligereti au koruense onsi kira sa soga ikaransete korungumbu korumata abogere korumoino boluya korubo ikoyo moino korubo rumba korubo manyi ikaramo wakachisimi na korika nko igutore koto nyakobaerera buna minto mwanya getinge mogusi tasira enchereria kiabeire buna emyaka ekoere 30 ngosira tore omonwe itenogo yeitesire tego sira ekereto gendrete kobaga na abana baitu tokonya gosemi igo esege ikaro gekobera Kyong'anyo ikekire kiarero rero tugukwanira na konoga igoro yo gwasimori asenge ncheyu abasaye mbaro tokonya gutatira tokonya kwegerie kegusi oyo mo wa akwero kekebabe ekebabe ketotagitegecha yatotebi nkikemanyete igoro yo ogwasimoria totara atwara bari abanyene bamanyete batotebye tigango kebabe as a form of nurturing the young talent through Kyong'anyo Cultural Organization. Aso munyagetumbe akoro ku Samson Nyamoko nabari agakora nabarabu we nurture talent tari ere bwikorema no mwana ndi naro tubatebye ryetangwara chinse kitiganda ango kebabe muraro wikitogo kora with the young generation. The topic is ogwasimonya kebabe Wairire mwezi Samaria tankoro kukebabe nyantika Anthony nyantika no muro kebabe korogora likia mabundu igere nyaribari chache Kisi Central Ward no ngiborere igorari getunugoro ende nekire getunu ikekende igoro wono na tebeti igoro yo gwasimori abana ngatebugundo si spoken word yeke gusi na nyerosiri na nyeretire lakini ndarachaka tandara agenda buna sokoro ngoteba nke babenkorokwa sauri tatari ngomori nubeke babe na mugusine rora kwekirama tima itinki amineti korende nyambane na bago toteirero osumuga konde bwensi olema na bago ntenki amineti kogera bono je timorochi tario aya DJ biore umwana umugusi wiboirwe kurugo itubwe bwense oswikire gaiga umwana umugusi wiboirwe rero ukina ngora keragingeirwe abangina baimoka nobo kima bairiri atago chanka abangina iriri atango abangina kibairiri atago chanka bacha nobo kima omogoko bamono mogoko kero beire mono arukumo muroyo nyakundi ingi kiagera bamuruka nyakundi na igwanga no monto mokeigo ungana nkundi
umuntu ereru akara akine nabara kwena koboko akangana kankira kurwarie kirugo mwana munyaruko iboirwe umwana munyaruko iboirwe bamaruka kirugo esa uria sokera aria ekirugo ngaigwa montanaro koro mumanyi bagatebanga iga igore tuga ari mumanyi segia bamanyi kegendrete kolinde na mutsikisi naboigo aba kabe mindu naboigo musiboli rende musiboli no mwana munyaruko musiboli utali na ngana mora ngaigwa mora iwero bali semera lakini yaya tigamba tei rero na ikirego turi kikego rugaiga abana bake kibagwasi muriwa nencengo kina umwana ne kago kina moroke kebabe lakini kerena morokire kebabe imotebi kebabe ikwaro kebabe esauri tata lingo muri mkwe kebabe na mugusi nero rakwe kerama biya mona samaria tanke babe koruko DJ tuweke kawimbo mwanchera ndebuna abasaye kibakomanyeke gusi nkegendere gutigarororo mwaiguro batebirikende inyiri yaterenda abangi nagwa abagaka bara ababuye bicuria mbuya mono ayuna arotore engakieye tiganyira ni ase master of ceremony atwerere ikige kubwatia meanwhile DJ Tenga keigo tuganirite mukua aya mara tu toka tengera wa story na toka mukawa wa story tu mara awa story tu aya asante sana DJ ndio maana DJ aya DJ asante sana iwango baretera mukwa twe clan of the day atwe personality of the day alafu kisha baadaye atwe a panel kurwabwe gora nkito chokora alafu tumawaleta basani lakini for now mukwa welcome inchotwe msimbi amona sana na kyokoro kwa ali etaja inje wongoroku eli tarieke gusi tarieke gusi ngoroku gisairo akikwali nyore tae no mai gisairo eli amaena piti mai tinga kinanya roteri eteri lakini jana igungania sokoro ngaroku ngari etari sokoro igombo bekorokuria tari sokoro bana mbube korokuria tari sokoro osenje mbale ko ngari tarieke gusi ko ulingana no ko iborwa ko ugwasi more mna mogoteba bona rero abagaka abana banyira buna barega bati toko tuwara sana ki abantu bakonyora amagiyeta mu especially abana keba iboyo mukwa totebi aingi gekarokoro kumukwa mukwa nje naro gitukuru ase mukwa mumuro mwabo baba ngiaro kere tumukwa no maite jimaide bonde tokora su lero batote mbiye mono welcome getine kiao twerese bono ngaki obangeta bageni bao otoikeri bakase panel korwabu makoirana biya bona sana baba Simon Sp moto sonjito koruchenka eye Humphreys Hillhouse no tora twins alafu channel yako watch kipindi kya lero either Humphreys Hillhouse or Sekyonganyo TV itolgo sabali mole kamwe sp mu subscribe first of all ndetali lero itwangeta kale sana lero tuikeire asogwa asimoli aseki kusinga ita nako ko asimoli lakini kama maybe it is naming of a child bona lero tulega nabagaka bamaiteke musika pesa bacho kutweresa ekemo asekemo biya mona sana na first of all tiange tu mona Chinese nara ubasi mwana mingi wapo ligonerea mbiya mono mwanyagetinge andonzi asimwabeta chise chia ngumbu chingongo inye chiense na basoge masoge utongo mojoje utongo no bana na gokire
korora omwana omomura utagete gototovia ekeusi buna kiare gokorwa chimbaratero atagete kobwati ekera kobwati chimbaratero ondu bwensi orora igosa asarwa bigosa otemire aratena lakini bono rero ing'enda ase ling'ana limwamurie rituko igoro wasimori owasimori ngento kieke owasimori ngento kieke Chiagura Chiagua bono owasimori ngento ki owasimoria tari nyano onde bwensi ole wasimoriwa abagakabara igamba mbere kerori igoro y'owasimori owasimoriwa n'omwana bw'omoiseke onyomire gose n'omwana oresobo onyorirwe n'omusata n'omukungu wasimoriwa tari mwana onde bwensi wasimoriwa mbonsi bakobyara kino wose nakwana kumusiekere mbonsi bakoibora nagoroirwe mbonsi bakoibora abana lakini omwana omoronge owasimoriwa n'orya obwate isananina yaani omwana omusata aete mukaye olorito akaibora n'omoiseke nko bangare ate wasimori omwana moriwo omusaita ogotebanga owasimoriwa uri ate obuna bwakire igabutabutura lakini ekero riri ibotu ritang'ani ninabyara omoisoko oyo nkoiri byatarenge ekenyoro kiamanya gose batebe omochi obomanya omochi n'obwe sokoro ekenyoro nekiabantu kisokoro kinyingi kiamanya omwana natonyetonyarebe ekibyato ky'omwana omomura komanya barenge omwana gito oyine omwana gito igoro asegete oyine omwana gito igoro asegete bono ninabyara omuiseke oyo yandetere nyina omoibori ninabyara omomura oyo obangire ate wasimori omochokoroyo ate wasimori omwana oyo ekera gote wasimori omwana oyo ng'akiare wasimori otogokwanera egekoro ekero omwana ari wasimoriwa tari mwana onde bwensi ori wasimoriwa n'omwana nyina akanire kyombe n'omwana omusata akanire jambo ojasiga omukaye nari omwong'ina arekoba omosibore ocha wasimori omochokoro nyakobyara nabakonyakomobiri ari onyakomwasimori nyakomurangiria marieta wachandire omwana obande nagokoro otagocha nsokoro ntatanyarebe ninje otagocha omwana otoka lakini owasimori netabauti nekera omwana abyarire omochi tari bantu bomochi bari komwasimori owasimoriwa n'abageni bari korusiko musi watu omwabo omomura nabakobanga ate wasimori omwana omomura omwabo musi watu omwabo ng'ina nabakobanga ate koroma yaani gokwana omwana igo wasimoria negento kiarenge kiengencho ase omwana bw'omogusi naende ngotwara kikiarenge ng'a omoiseke nasanga pasente achimire. Okay. Ekanya. Bono nga mugakanya muko. Ugwasimulia mwongere kipasa sauti mwongere likondo. Ugwasimulia mbio munaseri baga. Ugwasimulia nkorengi ngane getambukiro kia gatatu. Aso omwana oigoirwe omochi. Kiagera chingaki nchira abagusi bare korora omong'ina oyo oibora omwana muna chingaki chitachenegeti nonya n'omwana oria
amabera ari ariko rusinda tare koirwa isiko wari gusangerera ubucyabuburia ba eubiri babeka seri gasemo pakachinga kicho shugo tacheneka shiaera mwana uri urigere rigwogi atoteri urigere rigwororera yama wada gutangazwa nga umwana obono ngwasi muri gwari no gwasi muri gwoko kwa wata gwasi muri wa arakabere gwasi muri wa sobo mwana no gwasi muri wa kwa bongi na rume gwasi muri wa sobo mwana iso mwana na ngino mwana mbare ko mwana elieta na kila mokorora Kenya etantaine bana bako wa marieta na ngina na ise kebusie kegokana nga elieta omwana igoli arekurwa asingina koro ikere basangire na sokoro yawe mwana yogatoka igo bare goikara batebania umwana uria nyina korore gotebio mugakoye umwana uria mahambingu jitori ko mwasimoni tari basate bare gwasimoni nabangina bare okoraki wasimoni abangina koroki umwana wana mugakoyorigererie kinyoru kiabo otera nyare bominto nagakweta segete nyare na ro kwa bwango ori no moibi takoro kumano ito balie bagora bako igore gesier kabere mwana ito tagaraki takoro kwa ya onye no momrose nyaruka ya makoma kenaga siretaria umwabo baba mungino lengo muya ore kondugera ore okoraki angoki nare to wasimoni umwana valwana naende bali yedinde koli bale na batatu bale kanamba yamo namba ibere namba isatu ngigeko gera bale kobekaya oli bachire abangi nakoro umwana oyo bawo chikwaye uwo umwana oli bamuwasimoli umwana oyo na bata ngaki moroke mecheo ange bakwanga babuli tuwa muruka mecheo bwanga murukango naeno bayo baje ko muruko bayo umwana uri arute bigoro aitera amaje anengerie ebiko bwanjire riete nabwo abangina bari ko iririata nga uitabireki riete none bamutumya batera ubira dimadisi byako iragocha anga kwaikere woshibwana batera nchuko minyoka batera ndagere yomo no gionda kwana yajija tenena kyo mogoko no mwana ogetoire ekyo mogoko abanyina tera ekyo mogoko tenena mokalabo ekyo mogoko no sabubieni ngatoko birwa kono mwana no sabubiko toko birwa kono mwana mosambakiriria tobunoleire nyamasenyente nyamaenenya kirababa erubuleire kirababa erubuleire ije tingoleiri mwana motangi ije tingoleiri mwana motangi mosambakiriria tobunoleire nyamasenyente nyamaenenya ekyo mogoko no mwana
ire kyo mogoko no mwana ogatoire wano elio omwana wanchire elieteri simbawe na kiagaraki kiacha nkole na malieta ande na arare gocha ekobwatia nga omwana onongenjo kiiborwa kayiborerwa singi kiagero iborwa una wono nyangao ntabo abana mbale barenge ari gukwerwa akamoroga makoli agakwa kamoroga kenyanya agakwa kamoroga kenyaga agakwa bona bagushye batanga muroke nonye dieta dinde lyonsi osena akoraki chisokoro kyakami bona kwa yogoro kumbe ekero kuwa marieta bunayo manya ngoyo gaga kwere ibu marieta nare buna basweti marieta nare buna marubi marieta nare buna kemunto buna wono kemunto okonyora no mongino chiete ko buchari roche nsoko dikabuka nororo akarantu gorae kemunto usero oche igora akanyorero umwana garukunga kemunto igo marieta ngocha na ebintu byakoreka usense gikyale buna yakwanwa yo bumanyi nayande igo samwe gusi na marieta ande nararenga yabanchari narayarenga yarogirango murabona uyunga nyambui eyimbo girango oyunga ndubi eyimbo basi tari saying maut oyuwa marieta buna yokomanya oyumokora eyimbo macho mumacho nayande oyuwa isebe elionkai mbonchari igo saba gaka banene kerewa yure elieta nkomanya barengerio nechisokoro chiarari chia bonchari mbia mono no wasimoni wakabere ekware gocha na ngina koro ari senyaroke gakoreka ki ekaruete ari senyaroke karuete owasimoro nkore kware gokoreka wakabere na barabungi na koro ngocha kare ne elieta liarari ya sobo ne elieta liabonyo kurume ekere wasimori iwe momura onye kware ngosine sengi kogasimori makini elieta liabonyo kurume osembo machoge akoroke nganyamusione nyoka kwane nganyamusione elieta liabonyo kokoro iwogo kugwa kenda wata baba okolireki watabi elieta lia masikani lakini bono batigara bakorwanerera eliankalia era magisi wakwenda bonyo korome na ayogoro ku elieta lili kwa ibu ye kiagera na ogotiana mbiyamo sana Pinto manyageti wa microphone chale rero mabori nara microphone yikire okay wono omuraka nyamoko nabu atari sori kega waka nyamoko igobono eshere yoko nem yo wasmo yo mwana nibere sobo umuiseke sobo mumura aibo sobo umuiseke ngoro balilieta anda atema kini airaneri abo boshe barakora so mwana iboru ori gago cha una na imu akora tara igo mutari ali na rugocha nere na nyimbo yaye na gacho kurugatanga ine wamaga baba okoliriki uchire na mali mogitiganda inchwa ngomentera lakini kulende bono ingane liwasimurie nokurwelieta umwana kaiburwa ngakyakoroku musamba mwaye ororera na rorobe urubese ocho tusere bakanya kubeka angane liga yani uchabu buaye ose ubiaye telikoso ekara ule musamba mwaye mata musamba mwaye tabwatiriye bokusamba mwaye tabwatino ene lieta na tamani ligose moiseke ose mumura
Kugo jogotha nanyolete musamba mwaye matuko kaire makaigo tu mwana muiseke kago tukaba matuku uikatano abantu nabali abanene bata korota bata ngokoriki ubeire bona okoriki ubeire okoelu elieta bana muri mwana muiseke ndi ale kujya gucanda bagaka bangina masikani bayikora ngo baboyora nabandi iga bamwa njale ko ba muyiga munene abakubwato mwana yabangina bakura magana ayo bamurukirieta mono bale kuriringa ki nalabo mintu nasira muina no muyolenge mbale ko mwana muntu gwengenta bwanguliga yaya nangana yole ko iruna amache yaya abale ko mwana elieta dia maskani litata kugu mwana kumulera abantu bakuri byitibyo barumo mwana kurukosenga ki ekibaru mu cyeso baruko mwana aya elieta dia ko genda ni tabiyumo yomuntu bakura uyu mwana umusike amatuko aho tukwera atana atatu te 80 day itukoliya gatatu bagenda bagaka barangirani eko beserengana namono abagaka na mubago cyari umwaka musamba mwaye bono lyako nyolerie izita nandi musamba mwaye ko nyolerie undo tabangaina ntindo tenga abagaka bale kuikaranza na isubuli uitaba abangira kubakwanda kukumu mwana isubulerie mwako lero makoyo na henga segeto muntu muya omo obiro no muntu muya ntu atara kama mugisangione kwa moyo liyetu ogwasi mulia na igure mo kwana ko likwa bangina bano bagocha kulilia kwa gwasi muri usino ko mwana liyetu gwasi mulia wakale kwa basokuru no ko mwana gento liyeta ndaga yaro shugai kimundu cy'umugaka urangiri bagisangi sokuru tare ko bomono bagisangi baye bari gerelia bamaye bano kwa bari musata ebano kwa benje bari ko mwana ngelieta tigasi muri bobi babona ni video muri kwa ko mwana ndio bino ndibwanze no ko mwana umuru muri ko tutangara cyomba umuru yo bwana bya umuru yo sigeta abantu tariyo muntu ole gotinda tariyo muntu ole ngo moyibi tariyo muntu ole ko ulenga siyeri kabere tariyo muntu ole ko kwani bobe umuntu ubwate etogyo itukeli ntu byitwa no abantu barage imburi yanye ngombe yanye kwane ko nyango muntu abaira matuko abana matuko kwa batikotoka bakwa bacha babura naki niyo nonye kuchipara mu nugaje abantu mutwerege ntu amate wala go kuchipara bukabe kirago ko nyarito kwarto ne kubwata hera kwarto ane kubukoke yanga kwarto ayana makuru ka dakaleke amonyo mama akuru mamuruka tigari kumakuru tigari kumatukutu makuru na rata dakaleke twatutire bon watu mama tugera abantu bamuruka kunchu okanya tugiye ko teke itigera tigatiga cyegolo myaka yose aba gusiba ito obale kurwa eliyetali omwana kolengana mangana atatu inga kiki atuka onyo toka karaisa go ito mumani mu galia takoro kwa mumani onyo toka karogi enjarere kurwe enjara boronge enjara akiale ko ya enjara barabikwa oyo ndo mo kire getamo oyo ndo mo kire enjara mejando oyo ndo mo kire ku abagaka baro kumukuru abantu bamero kire okuoyo engakienko enkon inkidiaiburwa nkikegenderete neze nenjara nembura arokunyam arokumbura usombura bamanya gocha barigire ringo umwana oya karatuka ondo yanzira bwango yaga banya kala bantu mbabuchete bari kunya gukubungubuye abantu bari ko bakora kunga bunyangalesi abatangana abumba nyangalesi bakabere elieta
na riri arekogera abantu bate kumanyanga oyibule tuwa nimu no musiko sino mugo no mumura omongina ne bagento gaka enchwango kwana toyarali amsia ganda mbiamuno senge janara na tuma mangana amba senge jana ma ito was no rugo ba jakiro koibo omwana go kwa lieta no ni kienjo na ekera go kwa lieta kuna mati ke kuna ekera kuningerwa ngora ngere nganya yo mwe omore letamba mu rwende aikaranze enambi akorange yosoka isikona bantu nabandi baikaranze bagatoiba sei mukai ngasegete umwana oyo eto tagetoto tere toto ingere umwana oyo wana watu mwilete nakimyo kwa borito umwana oyo wagukwa nayo wagukwa basi watu bakale barenga hoba Wana kwa mae te pilo to no wanga ewa te kuyangia somo sacho yo anga towa yawo iga te taga mpere ngakaraki ngata nande abani na boka ntoligere libare ngo mwana ekara yako lieka ntoligere libare nge barora yimo mwana ina abiye kaini siku saba la mwana abike sokore ya abike ni nyarabo mwana no moiseke ngolige liwale ba kolige lisana nkware ko maina mo no kare ina rero mwalimu mwako mwana wo muntu sikuru mwana onya ko chikolige mo ka ngandie pigipigi mwana era nyato mwana omo winoli ata batako mokani mutigaje iga kamara nanda maene omo ngechale ko mwana ko wako kwa ko ingere mwana otali amani ngaye umwana nabali uko oba utali bobisi umwana nabali uko nande ekero umwana yako ingere nanye nyokori sikwarwete mama etega no limo daga periana baba to chiko bwata mu mabusa umugiro yingona bwanjire mamenya kabo ayo matali yo maene odawikali barabu na mo kwana mangana yere ngo umugusina abyatinye cyo wasu muri abana ba bali rero ko bandiko ndebezi baba mwana razigete lakini n'abasacha balimo ko yeterwa abana mutamanyedi eriyo yeterira arobuya ko boyo byarere nyumba omukinaro nayo mwana sakonos haya obino ndigereria yandorango semwewa hey makoli ni mwana ki makoli ba anyora tunjira mora ngosi yumore makuru yankuru yako wala tuyamba boli oyo konyora muakere chinkomi omwana okolo kusarange kayanyorere sarange ase sarange kinki sarange oyo konyora moerwe amabono iga sarange obina eribwe aha aya ade onere orielu oyo pedro na se sasat akaya nyolere kaya tunko tingo kan oyo konyora mweribu ono sarang varongorele
Kisareki. Warongo. Kisare rache to di moyo. Oyo me warongo. Check. Yes. Last, tuambate mtamanyiti. Orio motanga ni otanga go chaga ko rukwa maria chana na ro chano yo manya go yo kabero manya ko rukubarongo. Haya. Tokoba ebarongo onye tutanga ni disco. Ebarongo okubarongwa na watangana umuntu okoronga wayure mwana ne wenso gogo kubarongo na rotangana tokosoka isiko sarange ebiya baitapi bikundo tanyora ebimina iranirio mubuko ondenaro kaya tokere ahuate kien kwenye ya mwenyeji miyane ya chile wana tuamba kai ondenano esarange korudoro morua obino manyama nganaye obino naende mkua mboni tenaga anko liole ruwendi kuwa esarange na abana balimokoroka nga 3 plates abana balibonye barenga batatu obyo batatu nero korokungaki esarange korurero mumanyebo mumironde wensonyoreta abana batatu obyo batatu nyakorokungaki esarange balyokonyora batatu nokorwebarongo wati esarange omwana batatu nakere kinkobu Wademe, okay. DJ, ongeza sauti kwa mic. DJ. Aya, ongeza sauti. Ongeza sauti kwa mic. Okay. Aya, wewe mbia mano. Odara mndakeni. Mwana Chinese, odara. Wata banga iranyari kama mwana uyo. Ogwasimirwa. Moyo usiko. Na yeta. Ekara mwana yana ekanine ngata yinora dumuchoro yandari maninga muchoro nina moiseke ekara abo chigocha nero ko mweyeta omwana yinara te ekara ale ko yingora omongwe naga tireya nabere tumokamuro omwana oyo maboko manyairie okorigereria bitara kwarigeria makorigeria maoko mwana oyo yaya yake kwamanya ko nibunokonya komoroka ali asare nyomba nibunokonya komwenjere nibunokonya komoribere nakoragera ntonya komosomori okonya komosiberia omwana kama itingonya korigeria echiaramu nibokomanya bari nande karaye koboria moiseke ogoitaberana ekere iteberanire ekegenigo kiarenge oka korokwegeta nanda macho okumi koringa asa womomo nomare ko mano oyerieta omano oyere na botuko bwakibwak ore na mandi bwakibwak ore na botuko bwak mpaka yaje kumanyekana mano otarioga mpaka manyago nimeja kodeka koyerieta yakira omano oyere nyakama Yama sakara diga maraiho. Omwana yaraba kanyo muchoyi. No kumulinga. Yaraba kanyo muchoyi yesiko. No kumulinga. Abo mongira ko molingera se ngeje musuko ina na mata ya diwa man.
mwanyore koruso mwana origare wekwa pare koba Gogo wisa na ngono ito mwana. Nandika ni galo komanda. Nchimenda. Nyandika ari komenta nga okwano bumaina asomo gusi negento kiengencho mono bia mona asogo koibera itageka kenderera Awatungu wetuya. Gonarwa tapo mwana tara rokuelieta. Iga koro kwa Musamba mwae. Tara rokuelieta. Yewe atara yewe tara ko ha. Musamba mwae ko ira renge engaki. Tari angi kegima. Tari aro wata elieta utara agema. Nane wiki amo. Over 8 days. Koma kwa elieta. Yes. Ewan. Elieta entabo. Ekarota nge entabo. Emiliti nga oro mino ayebueka. Omo murabueka, uso mwezika bueka. Ekarokoro kwa moima. Ye minute ye. Na ye korwero mochoyo. Omo moima. Na ebueka, yubera asa mochoyo. Asa maleta munaye. Je kuru kumolias. Sikiange. Engoro kumolias. Eyemet amares. Yani mwana oyo, wewe tukawata manya. Njetari enjoyo okerecha. Oyo mutanga ni orogo. Igo eje ra orogo tukerecha, umwa gorogoro kumpera bokwete. Otherwise bari bari kutuma abatanga ni amares. Ogosoka kokwata amanya. Una kei. Uzeni ka jako. Laro osogoto ubwata yes, perkei. Esau. So, eke musingo tanga okorokia yeta is very important. Inonko insist nga no ba against. Mugusi tale koroka monto bieto lo moyo. Ke koro monto arenienta le ta uita bana bons. Igori yeta encherani to bi ancho kire jengo tabana kiare. Tingo oncho la bon. La kire ke gusi Mogusi tare koroka monto bieto lo moyo. Koi koro ganda ruwa ruwa biya. Omana koro kwa bana. Oro ganda ruwa go kara. Omwe kara mukwa ko ya kure. Omwana mutangani akonyore karo mwa ko ya kure. Koi kamoro kele tiro muga ko rio kweto. Muga ko na abo mumura woso mwese. Na abo mumura woso mwese. Eko kuwe kara mukwa ko ya kure. Na vera gari kamora ake sabeo kamoro. Achi uliomba. Mwana ndo kwa mutangani. Ngako kuleta ni mwako kwa kanicho. I want to give you a very simple example. Okonga Jomo Kenyatta, for example, Gabu Jomo Kenyatta got one of them. Later they come out. Ekero sa kwetu. Waboi, mwana nyorete, gaba gutu muigara. Elitiri mwako. Ekero musio. Is a culture as a Bantus. Yoro wako. Montoni. Aba musimba ajitaba gari kuna baruani na itali. Magaracha okuru ali umwana. Igo bate abako je konyoro mwana. Ngo korokerieta. Nage ko ikugo marita bagarariga. Nga ouma. Otuoma. Ina marita bagare. Okero. Ona marita bagare. Abagare bade bare kuru ali musiba. Bade ngoru musani ona tiga murokerieta. Iga marita. Enkuba no muntu jieta agakoraki. Akagenda akarie mu magate abanga. Egenteke ne kiana. Ntakanyore onye tari kiana enkubendi. Enkubesa kumulia macha muri. Abana bako nyorwa ona bakorukwe enkuba. Oso enkuba. Oso baro kumbera. Yakora na tianete nga nembera. Igo nga marita ya mugusi na bwate elieta imineti mono. Bono twa kwana iga. Nga elieta ndwa mukungu arako gulie getinge. Nande ko gwaringirita diorolera. Igo mukungu arotwara marita renga. Abere asa ibore tuko ona akole ayande ba kwane kai lakini musamba enale kuboria obine sinje mbere atule otera wate kurugwa njitenga musamba mwaye
bana tugukoro obino bataro ugu ngo bangote bakira mungwana ushinko byami ndakake dasamiri nara komende igo munchari mungusimira omunchari injuto sana munchari akema detali naro kwa mama lieta nani nari bare koroka kulingana n'agatendo gyakabaire usibikora lieta ndimo kunywa nyangalesi amineti yangiresi bakalionjera wadana nyangalesi lieta linde machoni na abasigaja utokoro nga Yesu abanyandwara bona abasigaja amba kitebo nchali alitwa bwate roti alikoro kumandira mukaya abayiva mwirete bunduki bachite 1964 amachoni agacha chifa kanyarata agaita abantu agaita bamura baka bakasarende Kristo yeyu bona liya abana baenda kogonki kumorogoba abandi mambi bakabaruka nga machoni bana nao ko ikabonjana boko leta machoni leta no kunga not court bona no usinara kanengera adonga nyarigoti abari ko kunga nyarigoti lakini not court yale igamba leta na ale bari ko korigere bunege ndikere babaka amange baka bakire abange bari ko bakwa marieta na leta buna identical twins imagine kama mama ndikoro babanda batinga abakoro ne chitaba ubwata bana chitaba na lero ngoro kwa mwana anayanda mugire ni yaro manoti kyoba kanyo kwa nyange no gita ngata no gita gutamache chende chitaba no kwa na nkiri mukungu mwigi ngita no munchari no kwa machi ndwa chibukendi chiko banda bonde bakijipere gatero syomba umuntu baitenko tacha nta kuna nani mache niresa kwabo siria byama obina mangana nara atugena tukubekana buya ekiara nkuigera ntobe ekero monta goro kwonkoba oyino oyo enkoba yajete mwabo igaka igacokia ebinto ribaga yare komoita ikamotiga ekero omonto akoroku basweti oye banyora nte ne basweti rinja amokorera kende ikamotiga agaeta nere gakoraki igaeta kero omonto akoroku marupi kero omonto rianyora ne chinyiti chia marupi iba chyo kumurasa sikamotiga akagenda omugusi gari koroka paka ongera igo bare koroka bago kichinyiti echikyoro sana inchicha konyorana naende kibaite bachi asimorie nabeka gusika baraki kegoteba wono nyenyora uweta nera yaeta ikiara ngwakorete ngwatiegete ko yasimori no mwana yorokirwo nkoba ekere na aranyoriro ekera akure ekera wota korokwekerecha tari korokwo nkoba wono gakorokwo machi enkoba ekegusi na ande korokwa amache wono ekera wota wasimori utari wasimori wonkoba wono ga wasimori gungo omachi na kie kinataka kubeka buyambi ya Mungu usenya machi ngori wapi uko wapi dinganandira chosini yabe kanga ekero mwana atari koba ubuyiro mochuru mugaka kunya gotebare mwana uyu tarione ebura buru yaba irareta mangana umwana ni gare kwale lugusa atara be kirunsa engombe yako raki yaretwa nani oro mwana osiko ngombe te goikanga nani oro mwana ubure tuka ekwayera gotela sikomumena ini ale collection nale kubeka mbemo Diamana sana
Obina goga. Elindi gukora liko limeranchira. Igo DNA yo mugusi. Neyi ye biranya yari go determine. That is very interesting. Igo na bugwato te bigo. Igo DNA mukwati matu ne gweteke gusieki. DNA yo mugusi kumanya guso omwana noyo itoko se noyo isiko eri okoreta eri akire biranya emonyonkerere. Ekoiro munwe ensemo oyitari oito. Ego change oyinoyo Oito. Gakiba echinkobi. Byama sana muganga. Leo nagokire. Na kwigo keithie. What? Okay. Bino leti lingana lindi turachi kukwanira ebiranya. Amanyanya tutiko tabanye iri ebiranya bono. Ni yeye. Kieta gokorerwa kubigwira bokombe gokorere ki. Yama. Next time. Yamana. Mungu ya into baba. Naye. Eri gono. Kero umongina ayana ndiri dieta. Nkero kya kwego. Kwegwe gitamba gusobora ngeti. Iri kale mbialengo umongina ga. Nomumura. Ama Mbialengo. mbialengo mbana bare kwegwe no na bare kwegwe tinga bantialengo. Ekara ako mwane dieta. Tinga bantialengo. Yamuna sana. Bona iwa ariko wekerwa tegera la mwewe. Iwa ariko wekerwa matete ne binde byakoboka tachiko ukora Ebichabero. ebichabera ari okoraki kubekeru tachi wo ukora ababa busibare gote. Bona mwaka otrai karansa. Kera nyari kamirenga mukwanyo ametekabira. Bado mama byarango nari ngwasi muri aro mwana. Ono manya tuwe ndotora ne inde moko ke bisongo bine bibirosunga kalija. Ada kwanyo mira mogere gawo takusia kora mura bakusiba karaki. Ba kora. Ige kere gwanche orogena roli ne sio karaki goko yanje. Wono rogena ngusi esio no mukungori wagaraki kwarana. Gago ikakora muna bakusiba karaki ba kora. Ayano nara makoro totatera bono aitiru ne chinga kiobino no mayete no no musubati amagere otari kwaruka kirakire gusichinga kichirio kule ataro beti ngakibara okora wikabarengi amago korento mwana yawo konoro mwana barengi bakoreranye mangana ayo umwana umanya okora ki mangana yos eyinkali yamana sana akwamento abantu mwana nabagaka mbato somegira bayichinga babo somegira bamendo Walima bato rakoruchisa mchisiko ao igan Humphreys Hill iga tubata bagaka nabangina baigi kerete ke musiga nakyo nabada Kyonganyo Cultural Center. iga tubata Aseke gusiye kwegekwa gegukwanwa asenogo yabo asenye njutu yanjite nalitoranjwe. Tinikomenda lakini wetani ayo iga Humphreys Hill chimbagra nchiro package ke musi kore kega iga tubata ngori mera sango toke ase function ne so abanyene bari mura akora gani gusa nabo ko bonde gana bigotoka alafu ndibwate omugusi amariga yake baki nakitaka nyara kama ngina amo neri miria mambia dimi ya mambia bueno ndoto kole program ile lakini ako basabanga bali muleka subscribe it will happen every first Saturday of the month. Kimoro online na bomoko mama swali kwa bolo raka banaga. Meanwhile, tigato welcome DJ are you there? DJ ngana no mbroko kanonza as we wind up this session with panel. Minto manyage tinga ngae. Wacha. Narodi mambo in the house karibu sana. Na bagindao. Minto manyage tinga ngae.
Pero wachacha. DJ nenda hiyo. Vyamuna sana. Okay. Alright. Vyamuna sana abageni bonsi baikire gaiga. Tabatambwira ase chingenjo chabene. Karibu sana. Igaiga Wagiti Cultural Pavilion, Humphrey's Hill-House, as a program ya cultural organization ya Kenya. Bueno, walimule kambiani sana soka resi ndaki chini kuri asimule kutangwati jepini toko raga. Na otoro live Kenya TV na Humphrey's Hill-House kila Saturday in Pangan Unity. Bueno, ndio takuja asa program hii, no? Asante toko welcome mwaka nyandika. Aturo through the clan of the day. Asante chinke. Asante sana. Igonda ilichinga chinke sana. Igongo kwa na manganavere, igongo kwa na clan of the day and the personality of the day.
enyomba to kwa lera bakuru kwa baguche abaguche n'abamwe ababulia n'abamwe ababakona n'abamwe ababataranda abantu abambali banyali bali lakini abamanyete nyali bali iko bara bagetutu abaguche ababulia abataranda iko bale abagetutu bamanyete nyali bali na bakuru kwa bagetutu original kwa ibole turu mumuro ko getutu omumura omosweta abagetutu banyakunde abajuzi lakini abagetutu original iko bale abanyamondo bakaba abantu bakuru kwa bambaba bakaba abantu bakuru kwa babulia abanyaikoma n'abataranda banakwano omumuro manene n'omuntu okuru kwa omubulia baba kunga ba Professor Maranga Ulenge University baba Justice Bosire ine to kwa abantu tongi abo mubunge nyali bali chache abo tukoroka ababulia babulia ngo toka bale currently nyali bali and still ikubara abangi asakuru kwa bogetutu monomona ba utu asakuru kubungulia kenyoro mate lakini ngo toka bali kitu masaba bana yo abantu bakuru kwa abaguche no mugaka Professor Ongeri akorwa no mugaka machagwa akoro bombaki abantu abakuru kwa abaguche bwajomba cyabo inye ndobwate abaguche abaichuni nyina babatanga mwabo chinjuli bichuni byarango binge bichuni bakwana timba tinga bichuni ndobwate abagisesa ndobwate abaiteba nyomba inere kwamba mono nandi tubwata abasoroka ase omwaka obino nyambane akoru obino nyambane igaro omosoroko ibona abantu abona barukunga abaguche eye ne nyomba y'obugambi enyomba y'obugambi yasokiri abagambi abange imeyanyari bali ngakoru since oyo ndarwete obugambi nyamweya kamba 8 obugambi wakitutu manyari bali masaba obura asabako abara abatondo batonda abuna amansa abuna abatayatiria baruwete mugondo emuru adikiri bagororo batumera kiungu bairara uchirogoro igo batokoroka baguche abagambi baruoro babiretora kwane mono romondo korokwa Ongeri na Professor na Machogu asebubulia mugambi rwetoro gakorokwa tongi aguna akoli iswali muraboli asibali muri online mwako nditi nikoro chimotori kuru America estolere inabwate bana maro bambia mono nyanda kwane umuntu kwana the personality of the day oyo Professor Samson Kegengo Ongeri inano waro disito kesima Professor Ongeri yasoma tigiri primary akaenda Bugema akaenda New Delhi University akaenda Bombay akabo umunyagitari w'abana agakora egasike International Hospital na kobe lecturer ya University ya Nairobi. Professor Ongeri nerobeto mubunge mutangani onyali bali masaba constituency ya 1988 ari kurukunga Dr. Sam K. Ongeri ngaki Leons Ongeri arakobe bunge ngaki ya arakobe minister ngona abete minister ya technical asarete ndukuna Keroka Resource Center here today Keroka Technical College Ongeri nyoruwe ka abete minister health kolete nduru kwa Nyayo wards ime ya Gisusu na ime ya Masimba na nyoruwe kubeka na kutwara impact nene y'obugambi ime ya Nyaribali. Professor Ongeri nacha kama Minister of Foreign Affairs engaki ya 2007 ande munyore mononga omwako na utetie mwako 2012 ekare bomu ya rutwa alia Mogadishu abantu 10 bagakwa lakini era akacha kale unakamna lebona ya Professor Sam Ongeri ne icon ase omugusi litukolia rero biamono ase ogo ntegera igodale wate abanga aba mraba ba somete ngagiyo
yongeri as a Minister of Education mbai nyole kara kwantenga kara kwa gaja susu secondary ne sabu ale kokoro biamono. Safi DJ ngoma sana nyandika toka karansa simu mchu nyandika mchu waelewe. Okay, bueno, sababu ya ukutwali program ya Clan of the Day nailed. Sababu ya ukutwala Clan of the Day nuko ndachimbi wicheli nyomo. Egara bantu bao kinabona wamanyinga ki tote msito kuate chia kurundi nyomo. Yonga abantu of the same blood baba siku ndiko nyomerana. Na andi kwa manga ki nyomba ki wate gesio. Kuna wana watete abanyamatuta bara wate gesio kibo gambi. Sana. Na abana kwa na lero na bara bara gambireka. Na andi pumanye wanga na waba mete helibali na bagitutu bali. Yo mna sana yani na wale karanza. DJ. Wana the Kenya Cultural Organization dancers can come on board to welcome ala ni tuba tararo le performance ngia ayamo mororo DJ. DJ na tararo gara waigoro. Aquí voy todo la y tu podí ya no moco pero que ya va de con la que quiera que venga ya aquí voy todo con la Chamba kazi DJ. DJ yake kabisa.
Ngore komita Dati ngore ngore se Dati ngore komita Dati ngore se lakini takuwa na sauri ngo akamwambia kwa takiri na mwaka ya nyera ona nda bantu karibu tumiyo takamwana kunyera ande bante ili kitomo sanere mwekaro ande bante bipanda tebu akamwaga bakanga bisige tabuye kanisa nare ko yenda buya aronde inga tushkuru nse moye iko otakawa ya gogo mpaka walikuwa manipeka ni bakuani barengere kerosene no bokoni ndayote abeke kisini batu wanda wanteli tigane mbokuwa nangara moteli ni moteli kwa na kwale akana botaka lo machi sasa ngola ewe ko mongati no mwa okimamia acha kemere mu hati nyeri nyeri nguna mande All right. DJ, hold on. Hey, mambo ndiamana sana. Ndiamana sana. Karibu. Ohuni nambari. Welcome to Bobito Call. Let's show you. Kionganyo Culture Organization, we keep nurturing the young people. Mambo is between the young and the old. Kubyaro mukano otera bunatwali. Abana mbaro tokunya kunacha. Banyagocha na barabu. Kera bayigule ryetali irongo bali buye style yabenya nande banyanje style yabo kevopi tiganga iche na tokonya kwariga nyandika no mogaka chairman bare to magani musico DJ kanko mushio yegento nerara tebe yako tote ya abantu bamuntu nimwe abantu bamuntu mbiyamole anya komboche nkororega anya kometa masangi mama bekorega abantu bamuntu masangi mama nda masangi go itara basato bakina bana tugatwire nda sekerusi DJ nipe kichwa amasangi DJ
Thank you, Kevobi. Young son ndo. Mchwa Kevobi kuza. Na kingo. Yetali akamini ngoro. Yetali ngoro ko Kevo Branton Osoro. Yetali wasani engineer Kevobi regerande baba yao. Omondo galito konyora, gayo konyora si social media. Minyoka YouTube engineer Kevobi, minyoka TikTok engineer Kevobi, arafu minyoka Facebook engineer Kevobi regerande baba yao. Ogatero gogo kwa masangi asiki kwa waterete tata ogatero kuna waterete asini njo ngotara na wagaka babwate future asike busi oyo mobo akorukubina nyambane omwarimu nyandikaga kirana gite first time bagakwana rongora masangi omwaka makini boigo no mungina Josephine boigo omwaka bikundo pamoja na Dante ambaye tunafanya muziki na yeye kwa hii industry. Najua muziki wangu unaofanya kwa sababu I want to nurture Ekegusi ina ejo yabagerema ate abantu bamanyenga masangingo itare nende tigature ndaba sagito nyo gusanga bakomo kunya sawigoro yamana sana gati mweshinko byo mama mure chingo bisisieto yamana sana Kevobi all the best bana nonchire kirabutambe tubwate muyoboye ngotwara tole personality of the day tomotwara umugeni wesiko yeto noko nganjira samaskanya bene mwariganye mugaka nyamoko yore chairman ya Kenya Cultural Organization atoletera abageni baitu bya munasanga karibu mugaka omwana oga ya
Igo wali mesinga jana koro kaya. Omwana ono mongaini. No yo motonge te namra go chibushi. Ingana rio gosemi anda ko wachi cha watagarara chinkwana cha bagaka warusia matero arabe ehotike kiskani. To wende binde biku buanga paka bosa bitabu ati message. Una lero nkwo nga ya marieta ya bagusia koru ngiga ko garaki. We ati stiengaini ga koru sho gotera kora atale ensengima. So inchua antori ko goseli inchubwegere okina mona intwe to koruo otekova. Mangana ta ko wansera. Ya to nya soro mushoi. Tubuata bagania ata kutukwani mungwana nara urue hiti ngia sana. Na korora Kenya na korora kotera uya sana. Inchua ngoto tai muno korukwa. Tuli mwana make lakini no mokole no moberenya saa ko ire mbuyo kolisi njena lina korora ati maringa kwana gocha kwana ngoma de kokote Yon ama bisimu ntonto warete yamba kwani ndamore wengine mwa mchasa maneta ngoro ku Joseph Kimambo nkuba saba morwa muikaransa aria yarona bagani bansira okorangaki ukwana isama sikania manene togenda aria motigare baraiba bera abuomo kina ande turaika abo na nabo tukurangira nitocha nali no mogeni akorora abantu akoraki agukwanera erongori nera erongori erie bekira memera erongori erie bekira lemon nayo wachore erongori okorataki utagete kunywa Mungu nubuka
no bukano butingiri rugaika mukungu no bukano butingiri rugaika musacho mukungu muyama enyami kisekoboko mukungu mwene no moyenziri bwatu mutwe musacho mukungu muyama enyami kisekoboko mukungu mwene no moyenziri bwatu mutwe abamachoge banyali bali abanjali nebya bagitutu abagirango babasi baito nzanyi salonemo banyagetinge zitozi kabakungu obo presidenti o deputy obo gabana nebo mutumbe obo bumenirefu obo emusiye umukungu n'abakonyara bakurate basegesomo papai nebe bisakisesi bumani terizabumani aye nebo presidenti umukungu n'abakonyara aye nebo presidenti umukungu n'abakonyara eneba no deputy umukungu n'abakonyara eneba no deputy umukungu n'abakonyara obo babana tikatijeito umukungu n'abakonyara obo babana tikatijeito umukungu n'abakonyara obo tumbe n'abakonyara umukungu n'abakonyara obo tumbe n'abakonyara umukungu n'abakonyara umenire n'abakonyara umukungu n'abakonyara umenire n'abakonyara umukungu n'abakonyara. Haya, endelea. Haya, wanaongea tena watoko Bwana. Anata beri tanguruku J Mambo. Naende linde eri gokorekania abantake na sango nyabuyoma. Eri no anogo kwana abange bako boli na sango nyabuyoma ndiririe. Bono nchino mo menye Nyamira County. Lakini emirimo nakorire nabo ndairege nanyegererie bandera ya Kenya segeti. Turangira nirumbiye mono ase musacha buno yobegete kugutuguneke yetore tamo buno mugusi enega singia nende birenge ribya bwate nebiya yara sinyire no nyembange gochaka. Ila nirumbiye mono abagaga bamwanya bitinge asega simo koringia na tamani sana nyo libaga nichasa lakini la sembere nyingi lakini leo na achile kwa sasa nara oyo was my director as a department ya culture to serve tinere kuchagera 2013 emere Mase County government ya Nyamira na vande musike mga ko vino na vande abuna basani bane bo gukumira andera na go kire na romo ngina Nyarinda oyu mama anyekara Nyarinda ngayira oyo wana macho toko nyina ya oyo mama actually romo ngino mukoro sana nendo bwata mangana manene kuno mugusi akinede nendo utari la satani nemo na batari ba Minto Vikundo Dante Kevobi na abari abandu mbaralia wamekuja late lakini wataongea. Nimeshukuru sana. Yambala nembe yamono na ndirende na igoro bwansugete. Anaona ko ganano mwana wanene nchacha. Agara soya sai kais chomo gusinga. Kero tata ale wotera. Na sai ta sigete nenje minchai. Ndio wana na sawa sani bando la kobamu. Lakini enda kama nanje nda bakorere mwanyegetinga. Asa matera yangu na wotera. Kasi moko ya korabos. Wakatoyele kasi iski. Mwanja nsokyo kotero koma yore yaba sacha baba pato retro buaro. Yes. Iwana nitoko nende Kamira. Nege Kamira kemo simbeno beno. Aya, walimo kuoga tendena tinda kwa njirogen. Walimo kuoga please. Nasa abasai baito irangora. Nane ndari kubaganeria maya boshio gusingo mesere wetera kimese kicheino ene card organization is registered one go ta ko be member wono iga nkonyogera mure igo ko genda ria gwe namba ya account ukobeka kimia isano ko be member ya owo takwa gamba mangana karicha wake kura ya igoro ya karicha na yanda maya tu akwanire une kiombeke ko gandara guchiboshio
ime ya Kenya na isiko ya rari ya Kenya na ende noroje wao bikundo batari paka America paka wapi nao bara bono roje nge bara bariri ko baga abandu baite kinse chichos kana ewanse teigo bona enchua atoko soke obe mundu ororo mwako binari na nyandika timeri ngaibacha uyo agotebi ngaki togo korobe member anya kubwana babire batatu to batebi na ende kitora anyora mangana muna yo taite kubugi kyonganya no boraibwa no ne hoteli ye ne culture center ye toigunga mbuya mangana ro nabo to ko support ogotero ko soke to support yo kore shooting ko bogotera wa kyonganya amangana ita once lakini wikatoigwe message toigun kyo kora nona bana batukonya gotebia basai tuisikonya ngondo combo sirie a hot cake tugotena maegao tugo support gosoke osinae nobe muntu igonto nya gocha bosaigo tutari kusuka na kinaeko gotebi ngerio giugwatirire natural na nyasa nako etokoronya kabisa inchubo na atokuoro kibuno koronya mbia mono no taka ko member gusa toki tutatu mzee anya no moerio omongina nara mata bana bandi kinyaruka bara ibao kaganga ngana obara be miaka yonse omongina nara orenge gesarure ochiete beauty contest Kenya na Afrika akatangana akagenda ulimwengu ekieni lakini omorore bono ora basi ko mwamagisho senale lakini enjera na morora na bokoronge ekieni kia maene nkia ringeo abangira mokora bagotagera mukanga na obali omongino oyo no mongino omanyete no mongino osomete no mongino ororira mangana mange twachigete ngachiche abo mukwaneri gweri tukoria rero igo mongino oyo mbekeraga ogotera aria bikuno tenera no mongino oyo morente paka boshia beka mama bono chiche na inda bono no igwete kia weke irwe ke gushi na kwa na kerengera rikiao ande gwaza ukabege to sengobo na izo ko mama na gokorwo iwo gwato tigera DJ mama aba ngina bari ko mongino mino wocha bogo monkiana ande masoko ukia Bitai mama ngina mondo mama ngina mondo ya mama bitai lisiu mama ngina mondo mama bitai lisiu mama ngina mondo mama bitai love you mama ngina mondo mama bitai love you mama ngina mondo mama nitenge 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 mama ngina mondo oye ngemarete mama ngina mondo oye ngemarete mama ngina mondo mama mama
Yes. Ono nche malenga bamanyite kala mukyanga bahoka bamanyite amba noche nabake ono kala ngocha kotene na 2027 abamba 2027 yabangi naba akaro korigere yaba ngakabuna babekire biyombe babekire biroho bangi nambayo especially korusi bobe sana Vende kita lagi. Jangan linda mengkabu, linda tiga kuaga. Jago punya linda yang mengkabu. Saya itu magwawa. Apa busur balik magwawa. Lakini menya tebarabu hari kemirate. Ya komedi kemirate hari polisi jeremate polisi jeragorusi nyalinda. Wana kikia membiang mana? Manto melita mangana kero ndene vinte vinge akia kwa mama chana nyine chinga banko ebe chiga kali kono ko kunya ka kuchisa na ingere ne sabato larenge tu ale sabato ne pasaka le ko ya le wana na re na ini wana nche na igwa mo kwana ngani so mete ngo manya tenga ni Miss Kenya ndo na yote yendeke Gamba teni, abangi abakagete ngani chembete Miss Kenya. Oyo muntole kolo kunga mora, Josephine mora mu kobu. Nere obete Miss Kenya. Ekera chire mundu, akolire mes degree ndanga na masters, okoira nagateba ngani chiku ikanji ko kole gento sento. Akaira nagateba kora PhD Kenya. Nali na ile biere kai tara komnya mago. Wana mana wako lete Miss Kenya yabu amina wako research. Kala wako research. Mangana gatenga abantu be university mbatagite Miss Kenya abantu ba Kenya. Lera gasaye bo tanga nera kabite ko biya yana ni kengo so andi. Agasoa. Akanyore crown akaba Miss Kenya 1968. Eliyo ngumbunga kale. Wana mangana kama kenga bona ko kanenda genda Wangereza bakagenda London. Lakini London yali maite bona basongo boka. Ne manki ba uja kubekere crown. Bakabekere musongo. Lakini Miss Kenya Yesu ni muramo ko. Ekara para PhD bona iga arara. Ale Professor Josephine muramo ko. Nyaro ko nduma. Ailina matanga nitie wichu mba sengecho. Chua sa kitari ngoro ra chiko kaya chwa ngau pesa bana mo koliru banda to ale ko tantu ale ko kore me pom to ale ko to pesa mbate ni chawa ma tribu to ai taru ya to is number 1 to ka de tele to ko nyan ko kebabe yanchwa kamagambo na ko kore e to ga de from ile ya ko from 3 ile from 1 Ona tata tena bana mo koliru ya kitimbo atipesa na kingo kwa pesa mbate chumwana yomo changi mwaile bika mesa gateba akimo akimo kula mo kwa na mo yongo chako chiwese iyo go chako chiere chiwese kamagambo from 3 Ona to kwana to tena usi gata gitu to so kono ko nyamara ni kungo ko so to gitu to so kono chombe chigene so ko lakini tata tare ngaji ani wese wewe Muraga chisinge chimyeine akora form 3 na form 1 na form 2
Kon sili bakamana kabanga bana basa kabanga sibale ba kusi koru Kenya koru ai tuetera Bugema akagenda Bugema SDA twese naba SDA akagenda Bugema anyway in short njibona kabana ngai kiwende nje kagenda gendia na kolekta nasi ne kolekta nasi ngal kakole mando ke koru itieli mando na koru itieli musima tani aye damana goto itieli kana kole matemo na ikre amana goto itieli kana la genda matango nga ni pe kasi ya nasi mabu yole ngaka wewe ni nasi natakiwa hospitali kubwa kakaenda ngatumwa itielio no ikaroronga kora ikirenga imene enashega mana wanta when you finish na kolile mirimo yonse yabarwaire na bikirikika kichati mesala no kobeka ni kilo monte kinakora akamana mtu musanga atanga when you finish you clean here kamata ya msara ya not clean today ero no salatu ya meeting kora akamana mtu kamata ya mandungo to wasibi no tomorrow is a holiday day Erabona, mapit na liengia nchitata itiko guayana. Kasa galing ka musibito. Kawa bintu yana kameke para, katani ke bungo kamatani excuse me. Here your keys. Thank you. Kagana. Kasa buene. Inko yanda mange. Inko le tanasi niyo. Musonga kamano ko Uganda. Ari nyamara ba sidi mo ko kole mission hospital ere mo pako Kongo na Buganda. Acha ko ni ko Kenya acha ko kana ngatika ndaka gendio ni ara bana bali ba ko ni nasi ni ara ko ti ko nya sajar ko bara ala tamu ngendo ri ni linda mo ko pora manyale ne ara ko ni kasi enda mana na nchito ko kala mangana ko bara na banya kitali wana di ko irma to ko ri ko kaisari to tenda na ru ali ti na ru ro wana mlimanga ingoche wale Nakuru Nairobi Kisumu Usekisi anyway ngako wana wapale tabo kaindi ngatoka tema mana tukaenda ni Amerika ngaba na mtaba kama bado tukaenda Amerika na wapa na bana na wapa Amerika asengo aba na bagaka abana mubwate Batebi bintu byetu na iwe to kwa na yaga marieta itango sirari. Na ida maina marieta ngo sirari. Bintu bitu ale ko kora ba ibari ko kora ko so ko marieta yo bandere ne nche koraki. Na nche kora rere. Ba mangana ina manga ko ba. Mbiya mona so ko ndangiria. Yo chaiga. Nche ba ne yo tanta gete. 2027 nita ko to mino chumbe. Nitangani mongino maite miaka yae mingi nitani mongino yo wale mugisangio mama basomete mugisangio mongina bumanga mugisangio mongina bunsando abantu bali abakuru ingabikia bagisangio baya bonse people have dementia. They cannot stand and talk. What is dementia? Mbamanyete. Lakini mwana nyasa oro mulendile sister first one kuruhusia kuburi kuruhuki uchumbe kunot mugirango. Mwaka iguru mwele kwa mwikobu. Merolo nyelinda mwikobu. Awatu wabanga na raba abunitro muchumbo omenyete no tumugranga matuka mangu urukuru kwa tove marita naende ni aro mukungu mutanga ni obeto maramo bakungu gwa sakubuli kuru bakungu batari ngura muko bole gusiye ibyo mirimo manene naande tabori timo omonyi na oyo mama iga sogeta asagurukura Iberia omugako aye akareto mungino kabere akamote bintogo continue naye akaire na back to Kenya na abwate family na abantu baye babe abanene asego muna bamurangirite bwochaiga samangana culture egento nari gusaba nkiringa eregali Miss World not Miss Kenya
Miss Kenya no muswati mwabo uri kumurumagega erega gotewe kero alenge America 1986 akanyore a competition ya alenge ya Miss World nera aga participate mwana muro charo mwana mwata limuwa ekera participate tie agatero gotera na kilitera ngo tiwe muna gotera nyabukenda gukani omumuro military aye nyabukenda gukani omumuro military nyabukenda gukani omoyo nyabukenda gukani omumuro military nale noborwaire omumuro military nale noborwaire omumuro military omoyo omumuro military nale noborwaire nale noborwaire rusiri atisa baba noti adisa baba atisa baba basongo bagasaka bakenya bonsi tinse cyonsi cy'Afrika tinse cyonsi kanyore kirawe munga kinyu wana ni egento kebe linga Kenya no liye Josephine Mora Brian that was yak igo that's what he did when she arenga ali America egento kina kitwa wote abanga obole mubwaye au bwale ngobole mubwe tani tugo mukungu no UN naro o na wageti na UN United Nations korwororo akaira na goja Kenya aya I think akara akoro gwali kidogo mwaka kio agasoma Kibiskis Girls 1979 nali arengo mwalimu Kibiskis Girls sorry akarwororo 1968 Kenya Institute of Education English aya by the way participation yaye is very rich in everything noena mangana ya ogosona kwe bintu bya na bwate skills cyo gosona bintu ke gosona kianga gosone bintu bekimesa maro anda kaka tubeteke crochet yos igo is rich of very many things so mawai igo mbya mono tebe management ya kyonganyo so ko remember abantu munaba actually bagisangi bayemba ya igo mama no mugisangyo lakini she is very down eracha amuko buganga ya actually she got dementia over 10 years ago yona motuka matambe lakini ere she is strong igo na mutwa tuwe togeri ya munaba gusinga abangi na baito ekero mwere teiga nabo moko nyoranga obugima bwaino na oboko bobuya igya kabere abangi na baito muna mwanza konyora mabaga umuntu yonero igorere toboremu na na mwanda takonyora mabaga she is very happy for that finally igate wanga nabo uje kirogo tabo gwateba ni toro cyaro no anyore myake yengo bori ale kirogo umuntu yakora ayi tokonyora rendo oire ribageri moko mwagera kinkobi asante mun asante na ko oyongo ko wori ale muswali tayara romongina kano roja mangana na yeke kusi osi na yeke som ayeke gusi ngakikwaya rarabona ngakikwaya igo ana ya igu ya naende mogenderere bana ndi momente maite gento kende buna bibone gento kenge kitinje na marieta bakonga ngor kunga John Johnson kaiseno si ton kitale tamanye tuko sema kusialo kusinkor bonchali kusinkor bogya so ebintu ne binga abangi na bagaka totata no totara gati abana baito mangana na ngo batabinga genderera na ndi tomente naende gente ke mongo tabia abagaka meniri weka bangi ne byombe ako gende nga mga kare management nyamira go sebo songo bangi na batai we need them there
Eni no abaibori. Wana kora nyari baga ekere chinguru kiro na bogocha watosemia. Na kora atake kobe member na bokoba. Na bwana nyandika kaiwa no gwagana. Omwalimu oria na achakorigie agakorere gento bago documentation. Document ya teyo osebiogiria omogano buno yo kachubuya buya tojo gachera na rio gachwe emiaka terikoera amagana muna wakorera mayai akaya abantu barakomanyira toro chinkyo nganya tagokorusia ya sota na komanya kwa renti wa arabu na ade gokorwa emiaka komentule okomenya igo mote morobe dinoyo ekiombe kengete ke motome morosia mangana buya na nobe gokorangerigwa na eto tiga chinga kichinde roberi noyo torora mangana ibu na toko ya nyara mbia mono mama ne binde ndoche gokwana ori na era wotire na mangana ayo no yana aba murabu na aba wate aba use mama no na murabu wate aba kare ngumbu ne kinyaruka na kiango onye ndi tuwa manyete ero muna kware gokwane bara korora ngumbu ikere binte yando bare ngumbu mbabiroche una tora iga yintoche ko gamba bagotaka no gokoba guchonto gokoba otengo paka bakumi toro china mangwa watu chinguru sana amena yanda wanombia mono mwakere chinkobi ma como koranga iche na ende mbia mono mama mbia mono waihule baba ichire ntundo buga tu bagusi baikire ana ubara abange tora bake okay aituangire wana mwario wana vino toyana ege sier yo kuelika nyandika nke yoire inchuanga ta ya ando na ba korekere ba kuelika togo kora abo oyo minto nara emempe nene wate kurerwa ko nga maratufu while he was away tu akora awia sana uimbwa na engineer ngo address ebintombe yabire keombembe yakere baki sama skani ngware ojo kwani abami omaigoka ntumanyete ngwa nyora bitirimbo kone bitiro nyasao tenenire esembi era seri tadia Yesu karibu wangu bwana engineer ko yagenderera aba minto mbia ko base ke ombege ko rendeke usi dobwate mbaka television yitera online iko kukyonganyo cultural organization ilimoro chitoka ndeto kwa na mambo amangana wakora utwa ya buata igaso ase television yito permanently iwalende na boto tebenga ekyombege na okretale for you. We are coming out with programs as jo te valero ni tukuliaro ni liadante ni tukulima kome member go waka akonda same pesa pay bill 400-200 cooperative bank omanako account yere 2-999-777 2-999-777. Membership 500 shillings. Advantages in toka na tukulikaji proposal. We are getting experts do a lot of proposals. Kirikira nyari kane toko nyora ni will participate as members. Welcome. 400-200 account number 2-999-777. Bwana engineer karibu sana. Ndota kitoko kora abasai basai na mobolire tuwana ni tarehe 18 nyandika
Maduru, Karo Kayal, tarehe 18 Echenero wangu rangine Jumamosi leo. Tarehe 18 Keroyomo Nyandika. Nyandika taiwetu. Tarehe 18 ntubuate Echenero ga tuweza kuweka mangana itobia. Karibuni sana, karibu sana. Ana kibo hiri wia. Litangani na wakere mbia mono. Asogo cha for this festival ya Kionganyo Cultural Organization. Last event ya June na rengo umuga kata iwete buya lakini rende nyasaye omukonyire kogwenale abangi na balia abagaka balia. I'm told last event was very successful. Yeah, some leaderships were represented. Ntwanyoleta abageni bande ntaumirete. So we thank God for that. Rero nara abageni bande umugeni nara nkora ole TV na jagoro. Mambo. He performed very well. I request him to perform again after I leave the stage. Kevo B, where is Kevo B? A young man. Kevo B, we promised we will assist him to produce the song he performed today. So on video, we are going to do it. And the hall is full of young people, Gen Zs. Dante. So it is a good mix of people, both the old and the young people. For now, I want to bless your evening and wish you all the best. We had promised to open the cultural village this month, but because of what happened, it became impossible. Thank you very much, Chairman. Mbiyawanu bwana engineer. Toto nenango kera omo sari tenenango igoro. Obino manyetana ayo materio manene tubuata. Ionta ito kuranga wono ngotigera turabasae ba kepakache na ende toko basabanga tarehe 18 barimo abeire members mochicho mukutano ane mubwato senechi grupu kwa sabuna ngosoka gucyango ikakorugora tonyora nensa abwa barayi baino tukwana mangana tugwana nia mariogi tutaite gocha twanyore nsikire pakaria igo abarayi bari baino kamoranje motororensa tukwane mangana abere ibintu mbire bosi tugwenete goteberera aya ramburanga mako jiwo saba ikiara nagendererete wono mambo kayore mambo naye ngoza kobeka tora machiko nga watera kwa bali batali gocha nkuri kubuga awatera gora ro kubuga mbali bawo karaki bagocha aba yaino eba nini ikiara mo gocha gotegera abantu bataria DJ chwa amategera birimo okora ndiye mono DJ wakia mambo song. Dante akijipanga for the next performance as we wind up the function today. Mheshimiwa Muturi, karibu sana, we're recognizing in a special way today. Karibu sana. DJ ongeza sauti tena. Abana wake na cultural organization mchuo. Abana wake na cultural organization of dancers, please introduce yourself. Woo! Hey, that's a deal. Wow!
muka Kenya ni kiongo kusiri Kenya ni kiari moingo abageni bono karibu ndoche tata kwa wene abageni kianda wakwa nilimu ya Thank you so much. Thank you so much. Bienvenue sana immediately. Dante, DJ waongoza wa Dante tafadhali tukimaliza. DJ. Enta buruta DJ. Ngoma tayari. Naro, makiko lulu. Ewa. Mheshimiwa karibu sana. Sauti DJ. 36. DJ, enda buruta 36. Yes, DJ. Later. Yes, nipo sauti DJ. Habari na mwana DJ ndio afanya sori nini? Waifu. Chini kwa chini bwana Rodas kama serious. Ayo omechumbo kanyere ile. Waifu, nipo sauti. Warumanga. Chini kwa chini. Diga tera. Nyaboko tabas. Diga tera. Nyaboko tabas. Diga tera. Chini kwa chini. I'm
matoroche yengure musu yengwa nyamakono utengwa yengwa nyamakono utengwa ngire nabakonde emerandejera emikolega emerandejera emikolega yengwa nyamakono yengwa Kumika nyumba ya leta salamate Kumika nyumba ya leta salamate Tomo tamu mono Tomo buda budu Tomo tamu mono Tomo buda budu Fikiri to Ay yes Chiri kwa chiri Kerumu taukanya kerumu taukanya Kerumu taukanya kerumu taukanya Kerumu taukanya Chini kwa chini hapo chumba na sawa kwenye wote mkina yao na kwani hapo ndio hapo ndio hapo kerumu kaukanya soma Yesu Panyora wana wange nende ni mkando Panyora wana wange nende ni mkando Panyora wana wange amaiga Panyora wana wange nende ni mkando Oyonde mabokaro yonde mahirari Oyonde mabokaro yonde mahirari Oyonde mabokare
DJ Shika. Sure. Thank you so much. Thank you so much. Bundusi. Now you're going to closing prayer. Tigara podium out. Tigara go. Au someone speak a little about performance here. Ngoja tu wale kusaba kwa kirusi. Ukura rumu bwana utora. Bundusi tigara ora. Bundusi karava iga. Bundusi karava iga. Raka nita. Bono, mokora tura masabari kusia kukanata. Abasata mokororoka, abakungu muyekanye, usaba ngina muyekanye. Korango bwanga singe tunaro kincheli mesa chigendete gutambugo tama. Kincheli mesa ni chinza. Tenina abasacha tenina tokoro gusaba. Gusaba wote usigo kurukugo kanata abasacha mokororoka abangina muyikaranze. Ai, mokoyon. Tenina. Okay, muakolirebo, tenina. Ngoro bwe mechana ne mechini ni ondata muche kwa mucha. Ngoro na gosoro buna torega iga ase omwara choyo ga iga okionganyo. Ngoro na gosoro lile ase ga iga omwara choyo Womwano yon Moses, Omwaracho Engoro, Bekamo Banama Singa, Engoro Seseniaga, Engoro Seseniabaga Kabaito, Seseniabangina Baito, Engoro Sesenigusia Ito, pero Montanyora, Eguasio Siaboramo Banama Degere, Engoro Nago Sorolide, una Tokorua, Toga and Dabuya, Kena Indo Mochana no Mocha, Tocha Nabuari Buya. Engoro na abasororire to sesendie to egise mino bongaini engoro boraito bakora wabo buya na osisi na kero yomo engoro abagani baito bacha engoro na abasororire baigorere kero monto ayore chingana ngari chingiya obora bombesa robuya engoro na abasororire engoro to igwane obwanchani boito boramate obugambi boito boramate obuya babe Une banga na kere merere meire nseka etare moru na malema keroyo mate engore bebo engore igure tigabego yamano Vanginairi ya tamba tebyo mora baro Chompunge sunerwa gesunere bunare. That one officially marks the end of the cultural performances here. And now we want to officially tell you today that we've come to the end of this show. But before I do so, allow me, ladies and gentlemen, in a special way, welcome one of our guests who just arrived. That is the great businessman around by the name Rogers Mutuli. I wonder why no more Madam Nagadian. And also is the member of Parliament aspirant West Mugirango, Mheshimiwa Rogers Mutuli. Kindly you can come and say hi to the people. Yeah. Mungu kiegari ondeka kutoka Mungu kiegari obora bwa tando obora bwa miregetembe obora bwa tando obora bwa miregetembe bali tonganyo baba bwa miregetembe bali tonganyo baba bwa miregetembe edetale goro baba bwa miregetembe edetale goro baba bwa miregetembe wote ni nyawo tongo tonganyo baba togoro Ayende konekite, ekalele komawoba, ilaje kiumano, esema kumaracho, inatibuko rukwa, oba yisanta, ete ni nuko
aye ni kone keke kare ni koma baba iya ni kona nyo eke mo baracho ina tibo korwa baba ni sansa ote ni kona nyo wa bintu mo ya ke tinge naro ni ke kone bo sinche na bra bo mota mona besie Beto mugaka sakaba hokira chonganyo aya sabe thank you so much. Asante sana. Asante sana. Kyonganyo Capital Organization in the Amfrey Hotel. My name is Rogers Moturi Ongera. I'm a resident of Kyonganyo. I live not far away from here. Moses is a good friend of mine. Who else? I think the ladies and the men of this organization, you are doing such a wonderful job. I think it's time we start practicing our culture and bringing our culture back to our community. If you see the culture like our brother the Maasais, they have kept their culture and they are earning big money because of their culture. I don't know who is your leader, but I think this guy, this gentleman, is a good friend of mine. I keep on forgetting your name. Mwalimu Ovire Nyambani. I think we know you as the leader of the culture in the Kisii community. Recently, I saw you in Usamara Ward inaugurating the elders to be part of the culture in the Gusii. I think we should do that across the Gusii region so that we can know who we are, where we come from, and where we are going. A community without culture is a dead community. So, Mr. Moses, I think what you have just done here, it's a very good thing. I was up here at the restaurant. I came on time. I didn't know the time when you were starting. If I knew this is what you had, ningekuwa hapa mapema sana. So next time, you have this once a month? Every first Saturday, I will be your guest in this place. And I will try to talk as many people as possible so that they can be aware that we have something like this in the Kyonganyo Hills. Is this Kyonganyo Hills? And I know this is a very famous hill, even traditionally. Who stood here? Sakawa stood here. What did he say? This is where it was prophesied that the mushrooms, actually, the gentleman who introduced me said I'm a businessman. I do my business in Kisii town, among other towns. But mainly my headquarters is where? In Kisii town. And Moses, never chakir kwa mandegera ikurugai. Na abandi na imo ogotenga mwatengira amushwa mandegera mwazagira okoraki. So ntoko bwaterike ntekekebe. Yes, actually it's a very wonderful thing. I like it and it's something that I want to be part of it. So Mr. Nyambane, they ambushed me. I didn't know what to say. They just called me up here. I don't know if I've said the right words. Na kama nimewakosea tafadhali mnisamehe. I think I've ended my speech. I think I've ended my speech. I've liked this, how do we call this thing? The pavilion. It's very nice. Actually, let me call my friend. Nione kama watakuja wawasalamie ama mumechoka. Let me call because they are up here. Let me try to see if I can get them. Kuna mwingine ataendelea kuongea nikiwaita. Ama mniwekea muziki. DJ weka sauti.
Thank you. Due to bad network, I don't think I can't get reach of them where they are seated up there. But because of these wonderful ladies and men who have come to celebrate this day for Kisses, I know they have a kid. Where is Mr. Nyambane? Mr. Nyambane? Okay. Whoever we see here, I think I would want to donate to your kitty. I want to give something small of 20,000 to what you are, whatever you will be doing with it. So our make sure every first of the week, of the month, every first Saturday of the month, every first weekend of the month, Saturday, make sure you bring a friend, ili tujae hapa ndani tuanze utamaduni wa Mkisii. Na utamaduni wa Wakisii umeanzia wapi? Anfries, ndio? Thank you so much. The kind of business I do transport. Those of you travel to Nairobi, mtumie Guardian bus company. And those of you who wants the best bread in Apatikana Gadmat supermarket. So if you support me in those areas, I will also be supporting you back here. So thank you so much and may God bless you. Asante sana. Close the show.
Thank you. Thank you so much. Now, it's my honor and privilege to officially close today's program. It comes with an end. Thank you so much and see you next time. Thank you. DJ tupe sparo sasa tukimaliza. To the modern dances. DJ twende kazi, DJ twende kazi. Take us to the modern world. Thank you. Lansana nyamente kibao nukuburungusu kajitao kiandusi kahamia dao tokiasa kuhikitu yemetele taito omore turasi nintako ibana legonjile tako na lori chiko ya makarata libo viga yele tiko seina yobriko Monte nanasi, ubororo pligasi, ubonjanga ngasi yasi, obankonya pulisi yasi, uwi, umbele sopa.